võta. Oota. Jah. Tere laps! Kuida! Võta teda! Võtan! Okei! Okay. Teil on mingeid muresid? Kõik on hästi? Jah. Väga hea! Sul ei olnud kõik hästi. Aja. Ei, aga kus on Martin? Martin? Martin on seal. Ei, ei ole. Ma otsisin sealt põhjusalt ka. Ma näen teda! Jaa, ei ole juba. Ta on seal! Lapsed, jääge teie siia, jääge teie siia! Push! Seal! Seal! Ei, naara! Võta! Mis te leidsite, Marko? Leid, hoidsin põõsalt ka, aga me leidsin. Oh, ma siis tulen! Martin! Martin! Kus sa lähed enda arust? Nälja teed või? Martin, see on nii sügav! Oh, on kõik korras või? Martin, sa ei tohi niimoodi teha saadik aru sellest. Ära naera! Ära naera! On kõik korras või? Martin, sa ei tohi niimoodi teha, saad sa ikka aru meil. Ta mina ei naeru, tema naeris. Oh, see on kõik korras või? Miks sa teed? Mis? On see kõik korras või? Jah. Miks see niimoodi seal ääres? Aga mina! Oh, on see kõik korras või? Oh. On! Minu! Okei, sorry! Martin, sa ei tohi niimoodi teha, saad sa ikka aru või? Mida? Lapsed, võtka ma asjad, minge ära siit!